Убаастабыллаах эдьиийбит Домна Васильевнаттан уолаттарыҥ эн төрөөбүт түөлбэҕиттэн кэлэммит дьоҥҥо-сэргэҕэ анаан ити устар биэриибитигэр иккис чааһын дьабыйан үөҕэр үлэлээбит, олоххун анаабыт сиргэр саха театрын киэҥ уораҕайыгар кэлэммит эйигин бу оруол доҕоҕо оонньообут, бэлэмнэнэр, үлэлиир сиргэр Святая Святых диэн буоллаҕыттан ол хоско киирэммит эйигин устан эрэбит. Онон дьэ бу театр эйгэтин туһунан бүгүн бар дьоҥҥор кэпсииргэр, сырдатаргар баҕарабын. Дьанахта бастаан ити били Боотулуттан үһүс кылааһы бүтэрэн баран Үөһээ Бүлүүгэ кэлэн ити эдьиийим Балбаарова Иванова Балбаарова Броновна аҕалаан Үөһээ Бүлүү Сидор Барахов оскуолатыгар үөрэммиттээхпин, ол туһунан эмиэ кыратык ахтыахпын баҕарабын. Ити кэми эдьиийим ол Балбаара барахсан миигин ылан аҕалбы хаҥадьаан хаҥадьаантан бэйэтэ баран аҕалбыта үһүс кылааһы бүтэрбит киһини. Ол ыл кэлэммин балыыһаҕа көрдөрөн биир сыл үөрэммэтэҕим. Оҕо санаториятыгар сытан эмтэммитим, онтон нөҥүө сылыгар төрдүс кылааска киирбитим. Онуттан били улахан үөрэххэ биир үһүс кылааһы туох аанньа бүтэрбит үһүбүн отто бырахсан. Иккитэ оҕотто бүтэрээхтээбитим, онтон өссө биир сылы өрүүбүн. Инньэ гынан оттон үөрэхпэр баһан көтүтүү иҥин баар буолбахтыа. Ону буоллаҕына аан бастакы үһэ билэ үөрэппит учууталым туһунан ити бахтыыга ахтан ааһыахпын баҕарабын. Ол учууталым Горохова Мария Михайловна диэн этэ. Барахсан огдообо этэ уонна бэйэтэ оҕотоҕун түөрт оҕону иитэр учуутал. Оттон мин анаабар билигин анаатахха Түөрт эбитэ дуу, отуттан таххыбыт быһыылааҕа. Ону хабыс саҥа кэлбит били оройуон ыһынтыры буоллаҕа дии, ол биир да оҕону билбэккин, элбэх баҕайылар, инньэ гынан олох үөрэхпэр үрдээҕин ыарырҕатар этим. Ол иһин быһыылаах барахсан аһынан миигин дьиэтигэр илдьэн уруок аахтара диэн бэйэтин дьиэтигэр ыҥырар этэ. Онно буоллаҕына эмиэ ол Бэйэтэ соҕотох буолан үлэ, дьиэтигэр үлэтэ-хамнаһа баһаам оҕону оттуута, дьиэтээҕи үлэтэ туох да баһаам буоллаҕа дии. Ол иһин туохтыыр тэтэрээт бэрэбиэркэлэтэр. Били биһи класс оҕолор тугу суруйбуппутун бэрэбиэркэлэтэр, аны олорох тэтэрээтин бэйэтэ барытын көннөрөр, хайыыр. Уонна буоллаҕына дьэ доннайан маны халгыы бэрэбиэркэлээ диир. Ону мин бэйэм хайда эрэ учуутал итигирдик эрэнэн миэхэ оҕолор тэтэрээттэрин бэрэбиэркэлэтэр диэн наһаа кыһаллан-мүһэллэн дьэн ол олорон оттон хайдах ороллуохтааххын туох сыыһатын иһин балачча иһин төбөҕөр киирэрэ буолуо Киирэр буолуо хайа киһини бэрэбиэркэлии олорор киһи. Уонна хайда эрэ курдук наһаа кыһаллан миэхэ дьиэтигэр ыҥыран миигин кытары дьарыктанар этитийдик. Инньэ гынан үөрэхпин ол Үөһээ Бүлүүгэ кэлэн ситиспитим быһыыта. Онон буоллаҕына киниэхэ билигин наһаа махтана саныыбын. Кини оннук хайда эрэ маннык тута көрдөххө туох хайда эрэ тоҥуй баҕайы хайда эрэ киһи оҕо салла көрөр учуутала тас көрүҥэ даҕаны уонна быһыыта-майгыта даҕаны. Ол гынан баран ол дууһатын сылааһа, өйүнэн-санаатынан оҕоҕо чугаһа, оҕо туоҕун ис кутун өйдүүрэ. Онон мин киниэхэ ол үөрэхпин ситиһэн Үөһээ Бүлүү оскуолатыгар Сидор Бурахов оскуолатыгар аан бастакы сылбар итинник үчүгэй үс далга киирэммин, кини көмөтүнэн ити дьэ ити кылааспар ситиспитим быһыылааҕа диэн куруутун киниэхэ наһаа махтана саныыбын. Вот онтон дьэ ол ити оскуолаҕа үөрэнэр сылларбар кэлин арый туохтаан бараммын успуордунан иин дьарыктанар этим, чэ ордук туоҕунан ханьыырдыыр этим. Ону оройуон иин күрэхтэһиитигэр Улахан кыргыт улахан оройуон күрэхтэһиитигэр сылдьар этибит. Ону буоллаҕына хаһан да бастаабатаҕым бастаан бастыахпын иҥин наһаа баҕарар буоллаҕым дии. Ону үһүс иҥин буолаахтыгын. Бастаан бастаан олох мөттөх быһыылааҕым. Онтон үһүс иҥин буолбутум. Ону дьахай кыахтаах кыргыттар бааллар ити Жиркова Ксения Илларионовна эҥин диэн оччолорго оҕолор үрдээх ити кини ханьыаттыыр этэ олох ситтэрбэт этэ. Онтон ол кинилэр бүппүттэрин кэннэ онус кылааска биирдэ дьэ ол кыахтаахтар барбыттарын кэннэ биирдэ первэйдээн турабын. Оройуон күрэхтэһиитигэр. Инньэ улаханнык дьарыктаммат да этибит буоллар били саас кыратык дьарыктанар этибит быһыыта. Улууска бастааһын үрдэ улахан Оччолорго анаан атахпын үчүгэй эбитэ. Үчүгэй итии. Онтон дьарыкта били үчүгэйдик иһин дьарыктаммат күннөрү били киһи уоҕунан иин сибээстээн киллэрбиттэрэ быһыыта бастаан били командаҕа ахсааннаах буллаа дии киһи. Ол иһин буоллаа киллэрбиттэрэ быһыыта онтон иһин кыратык дьарыгыраммын оннук туохтаан чөмпүйүөннээн турабын диэн кыратык кииргиэхпин баҕарабын бээ. Анаатахха туох эбитэ быһата. Улахан киһи. Кыра киһиэхэ. Кыра киһиэхэ да. Кыра кылгас атахтаах киһиэхэ. Ону ону ити аныыбын. Дьиэтэ дьиэм барахсан Уйбаныап Балбаара Хопроновна ийэм бииргэ төрөөбүт эдьиийэ аҕалара биир. Инньэ гынан кини Үөһээ Бүлүүгэ туохха роддомҥа үлэлиир этэ. Үйэтин тухары онно роддомҥа үлэлээбитэ. Ону иккиэйэҕин олоробут. Ол эһэм Үөһээ Бүлүүгэ ол киниэхэ дьиэ туппут эбит этэ. Кэлтэгэй диэки кыракый баҕайы быычыкаанык дьиэ тутан биэрбитигэр онно эдьиийим олорор. Мин онно кэлэммин дьэ эдьиийбинээн иккиэйэҕин олорон эдьиийим суукканан үлэлии баран хааллаҕына оҕотоҕун дьэ дьиэбин-уоппун көрөн аһаамай туоҕа били оһох оттуута. Үсүһү бүтэрбит киһи оһоҕу сатаан оттон сабыахтаах буоллаҕын дии. Дьонну үөрэтиллэн, эрчиллэн оһоҕу хабан, оһоҕу оттон чугурдук иһин угаардаабакка этэҥҥэ олорбуппут. Онон ол эдьиийбэр эмиэ наһаа улаханнык махтанабын ити эдьиийбэр кэлэммин оттон үөрэхтэнэн хайаан үөрэнэммин киһи хара буоллаҕым дии биир өттүнэн. Ол тохсуска үөрэнэ туохтан Дьокуускай Аха театра кэлбитэ. Үөһэ Бүлүүгэ. Ол онно буоллаҕына Күөрэгэй диэн испэктээкили туруорбуттарыгар кылаабынай оруолу Григорьева Ольга, Григорьева Ольга диэн Боотулуттан төрүттээх артыыска оонньуур үһү диэн буолта. Диэн сураҕы истэн, дьэ олох ол Күөрэгэйи көрбүтүм. Мин тохсус кылааска үөрэнэ сылдьаммын. Онно Ольга Васильевна Күөрэгэй оруолун оонньуурун, ити Саха театрын артыыстарын Мырееваны, оччолорго Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх ким Павлов Коля диэн эмиэ артыыс баара, олор оонньуулларын көрөммүн Ольгаттан наһаа астынаммын, олус киэн туттаммын, эчи кырасыабайа, үчүгэйэ, наһаа да үчүгэйдик күөрэгэй оруолун оонньообута. Испэктээкил диэн наһаа сырдык, наһаа да үчүгэй буолар эбит диэн дьэ онно ити театртан астыммыппын өйдүүбүн уонна Ольганан киэн туттубуппун. Уонна төрдүс кылааска үөрэнэ сылдьаммын Дьадьаҥы Дьаакабы көрбүтүм. Онно өйдөөн хаалбыппын Лаар Өргүчүөп диэн наһаа да талааннаах артыыс баар эбит диэн. Онон ити оскуолаҕа үөрэнэр дьылларбар ити икки испэктээкили көрбүтүм. Уонна өйбөр да уоҕа мин бу артыыска буолан айахпын ииттиэм диэн. Уонна ол мин санаам да тиийбэт этэ. Артыыстар диэн наһаа талааннаах, наһаа кырасыабай, дьонтон ураты дьон артыыстар буолаллар диэн. Ол гынан баран үөрэнэ сылдьаммын ити оскуолаҕа үөрэнэр сылларбар ол спордунаан уонна ол тугунан дьарыктанар этим ити кэнсиэртэргэ эҥин хоһоон иҥин ааҕар этим. Тоҕо эрэ хоһооҥҥун аһатар этим. Саха поэттарын хоһооннорун наһаа ааҕарбын сөбүлүүр этим ити оскуолаҕа үөрэнэр сылларбар. Уонна литературнай куруһуокка Оруһунскай Уйбаан дьарыктыыр этэ. Ону хоһоону ааҕыыга даҕаны ити барыта киһи киһиттэн туохтуур ээ хайдары саҕыллар. Ону ол Уйбаан хоһооннорун биирдэ мин хас эмиэ хас кылаас бэһис кылаас иин алтыс эбитэ дуу ити кыра кылааска оҕус сырыттахпына ол Уйбаан ыалдьан хаалбыта онно туох эрэ көрсүһүүгэ дуу туохха дуу Балыыһаҕа сытан мин хоһооммун Уйбаныаба Домна аахтын диэн илдьиттээн ол туоҕум салайааччыбыт буоллаҕа дии ол литературнай куруһуок оҕолоро салайааччыбыт кини. Уонна мин хоһооммун кини аахтын диэн илдьиттээн кини хоһоонун ол туох эрэ концерка туох эрэ мероприятие аахпыппын өйдүүбүн. Онно наһаа үөрбүтүм тоҕо ол аата миэхэ эрэнэн бэйэтин хоһоонун аахтарар диэн. Онтон сылтаан быһыылааҕым мин хоһоон ааҕар дьэ ол идэлэммитим уонна ол концерттарга даже конкурстарга иҥ кыттар этим хоһоон ааҕыытынан. Онон дьэ баҕар буолуо ити биирдэ хаһыс кылааска онус кылааска ровно үөрэҕи бүтэрэр сылбытыгар туох хаһыатыгар Эдэр коммунист хаһыакка бу Москва Щепкин аатынан театральнай студияҕа саха оҕолорун талыы буолар. Онно дьэ бу маннык туохтары туттараҕыт, хоһоон ааҕыыта, үгэ ааҕыыта иҥин диэн бэлэмнэниҥ диэн дьэ ыҥырыы суох кылгас маннык ыҥырыы туохтаххабыт. Ону ыламмын мин дьиэбэр олороммун тоҕо эрэ быһа кырыйаммын ыскаатар остуол анныгар ыскаатар анныгар уктаран кэбистим. Чопчуламмын тоҕо диэтэххэ хоһоон ааҕыылааҕын сөбүлээтим уонна Москва Москваҕа баран үөрэнэҕин диэни сөбүлээтим. Ол иһин ымсыырбыт санаабар ылан курдук кырыйан баран уктан кээстим ыскаатар анныгар. Ол гынан баран ол туһун эдьиийбэр көрдөрдүм эдьиийим үлэтиттэн кэлбитигэр. Ону эдьиийим олох истибэтэх курдук тутунна, улаханнык аахайбата. Онтон ол туһунан олох тумнулунна. Онтон дьэти туохтарбытын мин буллаҕына били үөрэхпэр туохха хатлыгар, уонна английскайга арыый дьэ үчүгэйдик үөрэнэбин түөккэ биэскэ. Ол иһин быһылаах дьэ мин хатлыгар эбэтэр английскайга барыһыбын диэн токкуйдуур этим. Бу гынан баран ити онус кылааска дьэ хатлыгар барыһыбын диэн токкуйдан сылдьыбытым. Онтон ол токкуйдаах экзамен туттара сылдьыбыт онус кылааска. Ол ырыттахпытына арай туохха оскуолаҕа Дьокуускайтан дьэ туох Саха театрын артыыһа Хиимэн Бөтүөтэп диэн артыыс кэллэ. Бу оскуоланы бүтэрэр оҕолору кытары көрсүһүөн баҕарар диэн буолла. Инньэ гынан ол Хиимэн Бөтүөтэп кэлэн онус кылааһы бүтэрэр оҕолорго били Москваҕа үөрэх баарын туттарсыы буоларын быйыл сайын туттарсыы артыыс үөрэҕэр баран туттарсыаххытын сөп онон дьэ биир эмит дьоҕурдаах оҕо баар буоллаҕына миигин кытары бу кэлэн көрсүҥ диэн көрсүһүү оҥорбута ону бириэмэтин анаабытыгар хасыҥҥы күнүгэр дьэ оскуолаҕа тоҕо эрэ дьэ мин кэллим онно ол көрсүһүүгэ Иимэн Бөтүөтэпкэ. Онно кэлэ ин уонча оҕо кэлбит. Киирэммит барыбытын биир кылааска мунньан Иимэн Бөтүөтэп барыбытын маннык мунньан олорон дьэ кими хоһоон аахтаран, ырыаллатан инчэ били туох дьоҕурдаахтар эбит диэн бирибиэркэлээн көрдө. Онтон була бэйэтэ дьэ хоһоон аахта, монолог аахта, ол курдайан биэккэ курдук утарыта көрсөн олорон. Онно дьолох тыыннаах артыыһы дьэ бу ырай-харах олорон көрөн, кини талаанын хоһоон аахпыта, монолуоктаабыта туох да оһуобай дьикти дьэ талааннаах киһи диэн абылыыр күүстээҕин маннык онно билэн турабын уонна наһаа сөхпүтүм дьэ бу артыыстар диэн туох эрэ оһуобай дьикти киһини тардар күүстээх дьоннор эбит диэн. Ол курдук ол көрсөн баран баран хаалла. Ээ онно эттэ дьэ Дьокуускайга тиийдэххитинэ миигин булаарыҥ, мин онно эһиэхэ тиийдэххитинэ эмиэ тугу бэлэмнэммиккитин көрөммүн сүбэлиэм-амалыам диэтэ. Инньэ гынан дьэ эмиэ экзамен бөҕө туох бэлэмнэниитэ ол артыыска бэлэмнэнии ол кини эппитиэригин бэлэмнэнии туох да уох туохтаан бөҕө долгуйуу бэлэмнэнии бөҕө буолаһырыттым уонна эмиэ дьэ улаханнык эмиэ улаханнык барабын диэн кэнкириэтинэй туоҕум суох ыалаһан адаачата суох сылдьабын тугу да бэлэмнэммэккэ сылдьабын ол туһунан ол ырыттахпына уулуссаҕа Архыыпап Өлөксөөндүр Хомсуонабыс диэн аймаҕым Оччолорго туох этэ комсомол первый секретарь этэ. Ол көрсө түстэ уонна арай хайа домна. Артыыс үөрэҕэр барарга бэлэмнэнэ сылдьаҕын да, мин бу соторутааҕыта бу Хиимэн Бөтүөтэби көрсүбүтүм. Биир эмит тыыппалаах оҕо баар дуо диэн ыйыппыппар, ити эйигин ааттаата дии, онон дьэ кытаат эрэ, мин артыыс буолуохпун урут баҕарар этим. Онон дьэ мин оннубар мин баҕабын толоро эн баран туттарсан боруобалаан көр диэтэ. Иччи артыыс туох хараҕар иҥнибит киһи кытаатан бэлэмнэн диэтэ. Инньэ диэбитигэр наһаа соһуйдум. Миэхэ туох да диэбэтэҕэ ол артыыс холобурун. Инньэ гынан ол Өлөксөөн диэппитин кэнниттэн дьэ дьэ бэлэмнэнэммин ол хоһоон үгэ монолог иҥин диэни дьэ үөрэтэн киирэн бардым. Бэйэҥ бэлэмнэнэр буолла? Бэйэм буоллаҕа дии ол эппиттэринэн били да эппитинэн уонна туохтааммын хоһоон ол туох дьэ нойсуус үөрэттэн монолог иҥин үгэ иҥин дьэ бэлэмнэнэн киирэн бардым. Тинньэ гынан кэлэммин Дьокуускайга үөрэх туттарсарга аан бастаан докумуоҥҥун туохха Министерство культуры туттарар эбиккин. Онно дьэммин хойутаан кэллим мин. Ол Миирнэйинэн аҕам аҕам ааҕынан иин эргиэммин олох да хойутаан кэллим, эрдэ кэлэн манна бэлэмнэнэллэр эбит. Ону кэлбиттэр ол документ туттара тиийбиппэр арай Министерство культуры документ тутааччы биир кырдьаҕас ып-ырыган эмээххин олорор эбит. Мин докумеммин ылбат. Хойутаабыккын дьоннор бары оҕолор бары кэлэн туттарбыттара билигин дөкүмүөн тутан бүппүппүт онон ылбаппын диир. Үөп? Ону туран буллаана мин оттон куоратын иҥин билбэппиттэн эбитэ буолуо Лаһар Степановичтаахха түһээччибин Лаһар Степанович Биликэп миигин ол аҕалан баран үлэтигэр баран хааллаҕа дии ол министерствоҕа тугу да билбэт куораты билбэт киһи буоллаҕым инньэ гынан ону дөкүмүөммүн ылбаты ылбата ол эмээхин инньэ гынан мин дьэ хайдах баҕайыный диэммин мунаахсыйан санааргыы аҕай турдум ол турдахпына сотору буолаат хата мин дьолбор түп-түгүрүк сирэйдээх уол киирдэ күн курдук ырайдаах уол Ол кэлэн түргэн баайдык ол эмээххин түннүгэр дөкүмүөнүн биэрдэ, ол эмээххин наһаа үөрэ-көтө көрүстэ ол төгүрүк сирэйдээх уолу. Уонна хайа дьэ дөкүмүөҥҥүн аҕаллыҥ дуо диэн үөрэ-көтө дөкүмүөнүн ылла. Ото кини эмиэ хойутаан кэлбит тулуһа эбит. Аха, вот инньэ дии санаатым уонна мин ол хорсун санааны ылынным, оттон ыйааҕым буолаахтыа дии баран хаалбакка. Уонна дьэ Дөкүмүөммүн ол төгүрүк сирэйдээх уол кэнниттэн дөкүмүөммүн эмиэ дьэ түннүк нөҥүө ууннум уонна өссө маннык маннык диэн тыллаахпын. Ити киһи ити оҕо дөкүмүөнүн ыллыҥ димиэнин эмиэ ылыый диибин. Онуоха буоллаан ол эмээхсин хайдах эрэ аһынна ду хайаата дуу чэ бу ыйаах буоллаа Ыйаах буолар. Инньэ гынан кыыһырдар да буоллар туох ньылбыт аһыйан ылла уонна дьэ иккиэммитигэр сүбэлээн эттэ дьэ билигин Саха театрыгар бараҕыт иккиэн уонна Бөтүрүөп Афанасий Прокопьевич диэн артыыһы булаҕыт онно тиийэҥҥит бэлэмнэнэ түһүҥ бу хассын дүйүн дуол Москваттан комиссия кэлэн тутуохтаах улаханнык хойутаабыт дьоммут диэн баран дьэ ыыталаан кэбистэ. Мин театр ханна баарын билбэккэ ол төгүрүк сирэйдээх уолу батыһаммын төгүрүк сирэйдээх уол батыһаммын дьэ Саха театрыгар кэлэммит ол Бөтүрүөбү буллубут иккиэн икки буоламмыт мин батыһа сылдьабын кинини Кини буоллаҕына барытын билэр эбит, куораты даҕаны, ол Бөтүрүөбү да барыларын, театры да билэр эбит. Инньэ гынан киирдибит, арай хойутаабыт дьоннор ол киирбиппитигэр элбэх оҕо мунньустан олорор, ол Афанасий Прокопьевич остуол нөҥүө олорор. Оо, дьэ, хайа оҕолор эбии кэллилэр диэн баран дьэ биһигини олор уонна дьэ кыыстан саҕалыахха диэн миигиттэн саҕалаата дьэ тоом туох бэлэмнээххин дьэ көттөр диэтэ ну оҕолор бөҕөлөр мин буоллаҕына киирэммин дьэ ол таххаммын ол хоһооммун үгэбин туох эрэ монолуокпун аахтым ону аахпыппар ол Прокопий Афанасий Прокопьевич туохтуур эттэ. Чэ, голосовые данные есть. Чэ, өтүүт диэни билэҕин дуо диир. Өтүүт диэн олох билбэппин диибин. Ону буоллаҕына, дьэ холобур маннык эн табаарыс кыыһыҥ эн оруобуна моҥнон турарын көрбүккүн уонна билигин биһиэхэ киирэн кэпсээ диэтэ. Мин ол муннукка баран токкуйдаа дьэ бэлэмнэн диэтэ уонна ол муннукка баран токкуйдуу аты турдум. Ол моҥнубут табаарыс кыыһым туһунан хайта бу дьоҥҥо киирэн кэпсиирим туһунан толкуйдуу турабын. Дьоҥҥо киһиэхэ наһаа ыарахан да дааньа Оннук аан бастакы ыарахан дааччы онньуу Ону буоллаҕына мин оскуолаҕа баран иһэммин Үөһээ Бүлүүгэ моҥнон олорор туалекка моҥнон олорор ньуучаны көрбүтүм ууча аньыытаҕан кекуонтан күлэр. Инньэ гынан ол муннукка бараммын ол толкуйдуу сатыыбын окунан баран көрдөрүөхпүн хайда эрэ көрдөрүөхпүн сөп диэн турабын тоҕо диэтэххэ моҥнубут киһини көрбүттээхпин ол иһин хайда эрэ ол состояниетын били толкуйдуу сатыы турабын уонна буоллаҕына ол оннук туохтаатахпына миигин ити олорор оҕолор күлүү гыныахтара диэммин кыбыста турабын. Көрдөрүөхпүн сөп эрээри оҕолортон кыбыстаммын өр баай турдум быһыылаах ону ол Афанасий Прокопьевич эттэ бэлэмҥин да тойум диэтэ. Уох диэтим. Онуоха чэ тойум ити монолог ээ туох этюд диэн итинник кэм аарынныыр буолар. Онон итинник курдуктарга токкуйдааҥҥын бэлэмнэн чолор диэтэ. Онтон дьэ били төгүрүк сирэйдээхпин таһаарда. Хыанаҕа ээ банна иннибитигэр Арай доҕоор, ол төгүрүк сирэйдээҕим туран туох үрүҥ уолам туоҕун аарыйатын саайан кэбистэ. Онтон саҕалаата мин сирдээн тимирбэтим уонна таҥараҕа махтанным. Итигирдик талааннаах оҕо мин иннибэр таххан толорбута буоллар ити кэнниттэн мин Испиттэн саҥам да таккыаһуох этэ диэммин. Туох оһуобай, оттон мин көрдөхпүнэ бэйэтэ бэлэм артыыс ол. Үөрэнэ да барар наадата ол курдук мин көрдөхпүнэ. Оо дьэ оһуобай үйэбэр итинник куолаһы истибэтэҕим. Ону ким булуо дии саныыгыный бары хаха норуота барыта билэр киһитэ. Ким буолан таххара сирэй Кими? Ол ким буолан таххара буолла төгүрүк рэйдаабылы ыйытыахта ити киһи кэлин билэр этим киирбэтэҕин да иһин олус буолбут киһини. Аха, ол буллаҕына Оконешников Семен. Тенор куоластаах туох да опернай биһигэ хаха норуота барыта билэр, сүгүрүйэр, таптыыр ырыаппыт. Ол барахсан били армия кэнниттэн кэлэн тоҕо эбитэ буолла ол биһини кытары туттарсан киирбитэ. Онтон ол уже күһүнүгэр биһи үөрэххэ барар кэммитигэр кинини Свердловскай консерваторияҕа ырыа үөрэҕэр ыыппыттара. Дьонон ити дьэ дьылҕа хаан диэн баар көрүү ити кини үөһэттэн мин дьылҕабар ыытыллыбыт ким Хэмэн барахсан. Хэмэн эбит. Ол үйэм тухары Хэмэҥҥэ куруук махтанааччыбын эн баар буолаҥҥын үөрэхтэнэммин бартыыс буолбутум диэммин. Онон ити юбилейбар иҥин кэлэн босхо ырыаллаан барааччы өссө. Эбиитин. Барахсан. Онон киниэ наһаа махтанабын барахсан. Олох оннук эбит. Дьэ дьикти. Инньэ гынан итиирдик дьэ ол үөрэххэ киирэммин, артыыс үөрэҕэр киирэммин Ольга Васильевналыын Боотулууттан Ольгалыын иккиэн ол Щепкин үөрэҕэр Москваҕа бараммыт иккиэн үөрэнэн, Ольга барахсан оччоттон биһигиттэн түөрт сыл аҕа буолан бэйэбитин куруук көрөн, миигин ордук көрөн-истэн, бүөбэйдэһэн диэбиккэ дылы олох балтын курдук сыһыаннаһар этэ, наһаа үчүгэйдик миэхэ харыстабыллаах баҕайытык сыһыаннаһан, үйэбит тухары иллээх-эйэлээх, наһаа үчүгэйдик бэйэ-бэйэбитин өйдөһөн бииргэ сылдьыбыппыт. Онон ити үөрэҕинэн бүтэн кэлэн, мин аан бастаан үөрэхпин ити үөрэнэ сылдьар дьыл ылларбар эмиэ кыратык ахтан ааһыахпын баҕарабын. Эмиэ киһиэхэ мээнэ бэриллибэт түгэн, түгэн дьылҕа бэлэх эмиэ. Ити буоллаҕына үһүс кууруска үөрэнэ сырыттахпына, 12 сыллаахха быһыылааҕа туохха мин ити туох киинэ көрбүтүм. Березняк диэн польскай кинорежиссер киинэтин сөп. Ол киинэни көрөн бараммын наһаа сөхпүтүм. Бу талааннаах да дьоннор бааллар эбит. Бу режиссер аатын мин хайаан да билиэхтээхпин диэн киинэм аамай бүтэһик титрдарын көрөммүн Анджей Вайда диэни өйбөр хатаан кэспитим. Ол курдук төбөбөр хатаан кэбиспитим маннык наһаа талааннаах Анджей Вайда диэн польскай кинорежиссер баар эбит диэн. Уонна үчүгэй баайдык үөрэнэ сылдьыбытым. Ол ырыттахпына арай миигин туоҕум кэнниттэн арай үөрэнэр ирбиттэн таххаммын уопсай дьиэбэр баран истэхпинэ бардым. Онтон уопсайбар киирэммин аманнык хоско ааммын арыйаары турдахпын арай кэннибэр «Можно вас на минутку?» диэн арай нууччалыы эр киһи аҥата иһилиннэ. Эргиллэ биэрбитим арай кэннибэр Олег Табаков турар. Мин наһаа сөхтүм. Хат-хатах хараҕым иирэр дуу или аны хараҥа баҕайы көрүдүөрбүт дуо? Ичми хат-хатах буоллум дии санаатым. Хайдах манна Олег Табаков туруохтааҕай өссө миигин кытары кэпсэтэ диэн. Онтум ол дьиннээҕинэн Олег Табаков турар эбит. Уонна этэр, вас ждет Анджей Вайд, пойдем со мной диэтэ. Дьэ дьикти баттахта. Дьэ мин арааһа түһүүбүн быһыылаах диэн бэйэбин кымаахтанан көрөбүн. Анджей Вайданы уже билэр буоллаҕым дии мин. Киинэтин көрбүтүм диэбит уонна Аа уонна өссө өйбөр хатаабытым наһаа талааннаах диэммин дии. Инньэ гынан уже билэр киһим. Уонна хайдах даҕаны бу мин арааһа түһүүбүн быһыылаах диибин. Уонна маннык кымаахтанан көрөбүн. Уонна Табакову батыһыммын көрүдүөрү батыһан таххан таҕыстыбыт таска. Ону таххабыппытыгар арай маҕан массыына турар. Ол массыынаттан массыынаҕа аһыллыбытыгар арай маннык упуһу маннык анныгар баттахтаах, маннык наһаа интеллигентнай баҕайы сирэйдээх, упуһум маннык дубленкалаах, уонна маннык упуһум шарфиктаах. Наһаа элегантнай киһи массыынаны мин көрдөхпүнэ били эмиэ туох киһи наһаа туохтаатаҕына хайдары барыта бытаанын көстөр. Ынырык элегантнайдык массыынаан аҕалынна, онно наһаа элегантнай киһи наһаа элегантнайдык таххан кэллэ. Уонна илиитин миэхэ ууммутугар илиибин биэрбиппэр илиибиттэн аан бастаан эр киһи илиибиттэн аллаата. Анджей Вайта. Дьэ. Дьикти ботахта. Дьикти дии. Аан дойдуга дьиктилэр бааллар. Бээрэ, итин... Ол туох эрэ остуоруйа курдук. Бу көтөрдөөх, көтөрдөөх оҕотун Москваҕа Анджей Вайда аан бастаан илиитин сыллыыр. Оччоҕо ааһан истэххинэ, кини массыына иһигэр олорон көрөн Оннуга дуу училищеҕа киирэ сылдьыбыттара дуу, мин онно үчүгэйдик өйдөөн көрбөтөхпүн. Короче, миигин батыһан кэлэннэр курдук дьэ. Онно Олег Табаков эттэ. Бу Анджей Вайда биһиги современник театрбытыгар американскай драматург пьесатын испектаклин туруора сылдьар. Туруоран үлэлээн эрэр. Онно Вьетнамка оруолугар биһиги бу Вьетнамка көрдүү сылдьабыт. Элбэх илгэ сырыттыбыт, туоҕунан икки уонна гиитискэ эҥин сырыттыбыт. Уонна бу саха студията баарын истэммит бу манна кэлбиппит диэтэ. Инньэ гынан оруобуна мин онно таххан биэрбитим быһыылааҕа дуу хайдах дуу. Инньэ гынан мин угурдук ол онно ыйытта Эйигин Астын современник театрга кэлиэҥ дуо, онно көрүөн баҕарар инигин диэтэ. Ону буолла мин эттим, уу дьэ мин бэйэм ону билбэппин, мин үөрэнэ сылдьабын, онон учууталларым, педагогтарым билэллэр диэтим. Онуоха эттэ, дьэ ол туһунан эн туохтаама, токкуйдаама, биһи бэйэбит кинилэри кытары кэпсэтиэхпит диэтэ. Бүттэ. Инньэ гынаммын мин ол эппит чаастарыгар тиийэммин, ол современникка тиийэммин, современникка тиийэммин туох тиийбиппэр дьэ артыыстар бөҕө олороллор. Онно сыанаҕа таһааран дьэ хаамтараннар туох эрэ Олег Табаков туохтаан экзамен тутта хахалыы хаҥар маннык Эрэ тиэкис биэрбиттэрэ, ону аахтарда. Инньэ гынан дьиктиргээтэ олох атын-атын баҕайыта санаатым. Биирнэм тыла иккиһэ хатыла биир буолуо диэх курдук. Ону буоллаҕына мин били Вьетнамныы хаҥырыахтаах эбиппин. Ол иһин буоллаҕына били олох тылын туоҕун разницатын билээри бэрэбиэркэлээн көрдүлэр. Ону буоллаҕына олох атын-атын тыллар эбит диэн дьөһөхтө, атын-атыннык хаҥырар эбиккин диэн. Диэн гынаннар ол Вьетнамка оруолугар таска миигин таһаардылар уонна оттон сүбэлэстилэр быһыылаах. Онтон тахханнар Олег Табаков эттэ дьэ Анджей Вайденигин сөбүлээтэ ылабын диэтэ. Уонна манна биһини кытары эн репетициялиэҥ уонна бу спектакльгэ Вьетнамга оруолун толорор буоллум диэтэ. Дьэ инньэ гынан угурдук күлдьүк эрэ ымыйары диэбит курдук итэҕэйэммин, дьэ ол современник театрга ити студенныы сылдьаммын Валентин Гаф диэн артыыһы баҕар истибиккит буолуо. Көрөҕүт. Олег Табаков уонна Игорь Кваша диэн ити «Жди меня» диэн телевизионнай туоҕа аан бастаан таһаарбыт киһи уонна Константин Райкин, ити Аркадий Райкин уола уонна Лидия Михайловна Толмачева, Екатерина Васильева диэн улахан баайы уҥуохтаах эмиэ биллэр баай артыыска. Бары. Бары олох киһи ама саха киһитэ бииргэ ити дьону кытары һыанаҕа бииргэ оонньуом диэн өйүгэр да баппат дьыалата. Баппат дьыала буолуо. Дьоно оҕобун аатарын оҕобу эдэркээн ба оҕобун студенткабын. Инньэ гынан ити артыыстары кытары оонньуургум миэхэ артыыс үөрэҕэр да үөрэнэрбэр миэхэ наһаа улахан төһүү буолбута. Оннук буолбакка. Ити бэйэтэ аны мин кинини ити ити театрга икки сыл ол спектакльга оонньооммун. Аан бастакы кинилэри кытары гастролга Ригаҕа, Латвияҕа баран оонньоон. Дьэ, аан бастакы ыһыанаҕа таххым инньэ гынан ити современник театртан саҕаламмыта артыыска быһыытынан. Онон ити эмиэ олох киһиэхэ мээнэ бэриллибэт диэн олох дьылҕа бэлэҕэ. Дьылҕа бэлэҕэ. Иһэр эбит. Барыта иэнэ Туора арыллан Ону тэбинээти көтөрдөөҕүм айылҕата миэхэ куруук арыалдьыт миэхэ туох эрэ күүс-көмө буолар диэн испэр саныыр этим. Даже оҕо да сылдьан инник саныыр этим. Таҥара бэлэҕэ миэхэ ким эрэ миигин сирдиир, ким эрэ миэхэ көмөлөһөр курдук дии арыйар, суолбун арыйан биэрэр диэн куруутун махтананыыбын диирдик. Онтон кэлэммин, ол сылдьаммын премьералаатыбыт саамай интэриэһинэйэ. Премьералаан Анджей Вайда барахсан туох буолла Польшаҕа ынырык улахан биллэр киһи буоллаҕа дии. Польскай посольство ылан ол премьера кэнниттэн прием буолла. Артыстары. Онно миигин эмиэ илдьэ бардылар, студентка диэн быраҕан кэбиспэтилэр. Хайа оонньообут артыскалар буолла? Илдьэ бараннар арай посольствоҕа киирээппитин маннык туох стенде курдук туох оҥорбуттар. Туох «Жить Варшавы» диэн хаһыакка ол бу спектакль туһунан уже таһаарбыттар. Ол онно мин ыгынньах атахтаах олорор улахан баҕайы хаартыскам. Уонна буоллаҕына спектакльтан хаартыскалар бөҕөнү иҥин туохтаан онно бэлэмнэммиттэр. Уонна ол аан бастакы шведский стол диэн диэҥҥэ дьэ аан бастаан онно сырыттым. Польскай посольствоҕа. Онно буоллаҕына современнига саамай төрүттээбит ким Олег Ефремов кэлбит ыҥырбыттар. Спектакль көрбүт эбит. Уонна буоллаҕына миигин эмиэ кэлэн лично эҕэрдэлээбитэ. Онно наһаа да үөрбүтүм. Уонна буоллаҕына Олег Олег Ефремову аан бастаан көрдөҕүм дии. Тоҕо диэтэххэ, ол ити кэмҥэ буоллаҕына кини Современник театртан туохха барбыт кэмэ этэ үс икки туоллаахха Современник театртан баран туохха МХАТ театрыгар главный режиссерынан барбыт кэмэ. Кини Современникка главный режиссер даһыйбыта бутта. Отту кини тэрийбит, Современниги кини тэрийбит. Онтон буллаҕына ол МХАТка барбыт оруобуна кэмэ. гынан театр иһигэр хайдах эрэ атын дьикти баай атмосфера баарын эмиэ чувствуйдуур этим. Вот, онон буоллаҕына ол оннук приемҥа сылдьан турабын Анджей Вайдалаахтыын. Вот, онтон буоллаҕына ол премьера кэнниттэн өссө дьикти баайы түһүүл түүл түһүүбүн. Арай түһээтэхпинэ Москваҕа туох Колизей диэн баар буолбут. Ити үөрэтэбит баллаа биһиги студеннарга үөрэтэллэр. Ол иһин ол Колизей диэн билэбин Римҥа Колизей баар. Ону буоллаҕына арай мин ол Колизей үрдүгэр сытар эбиппин Москваҕа Колизей баар эбит диэн түһүүбүн. Уонна ол үрдүттэн Москваны көрөбүн. Ону Москваҕа Москва наһаа да кырыһыайбайа биир үөһэттэн көрөр тоҕо үчүгэйэй диэн. Уонна ыраах баҕаны баҕайы Останкино көстөр. Аныгыскыга мин ол Останкиноҕа таххаммын Москваны көрүөҕүм диэн баҕа санаалаах арайы уһуктабын. Онтон үөрэхпэр бардым. Үөрэхпэр тиийэммин ровно бастакы туохпут мастерство актера быһыылаах эбит. Онно тиийбиппитигэр арай киирэн олорбуппутугар шталларбыт киирэн бараннар арай шталларбыт арай этэллэр дьэ биһиги студияҕа бүгүн наһаа үөрүүлээх күн буолла. Бу Союз биир улахан хаһыатыгар биһиги студенткабыт Домна Иванова туһунан ыстатыйа хайҕанан таххыбыт диэн арай аахтылар. Ой, онно мин сирдээн тимирбэтим, кыбыстаммын. Онно миигин наһаа күүскэ хайҕаан таһаарбыттар. Улахан артыыстары хайҕыахтаах этилэр буоллаҕа дии, онно миигин хайҕаабыттар диэн саатан, ой, онно сирдээн тимирбэтэхпин билиҥҥэ дылы өйдүүбүн, оннук кыбыстыбыппын. Ол курдук эмиэ дьикти ол түүлбэр ол били наһаа дьикти ол түүлү төһүүбүн Москваттан үөһэттэн көрөбүн диэбит курдук уонна ол түүлү дьэ ол түүлүм хайда эрэ били сирэйинэн көстүбүт курдук ол хаһыакка таххабыппын ол усталларым миэхэ ааҕаллар онтон эмиэ дьиктиргиибин уонна саныыбын ити Останкиноҕа өссө үөһэттэн көрүөҕүм өссө үчүгэй буолуоҕа дии санаабытым дьикти дии диэн оннук туох эмит түгэн буолуо дуо диэх курдугу курдук санаабытым онтон дьэ ол тукайым туоҕа биирдэ диэн ол били манна кэлэн артыыс буолан бараммын бу Саха театрыгар кэлэн баран хаарыан хампа күөх кытылга музлук оруолун оонньооммун Москваҕа да оонньообуппут аан дойдуну да кэрийбиппит ол түүлүм туоҕа Останкиновыттан үөһэттэн көрөрүм ити оруолум музлугум туоха буолуон сөп диэн кэлин билгэлээммин Ити сүрдээх аатыран ити даан дэннэ кэрийэн игин итинэн уһун оонньообуккут дии. Сүүрбэ биэс сыл оонньообуппут. Ити музлугу 32 хаастаахпар оонньообутум, отуор оҕуруолу. Онтон биэһин сэттэ хааспарлы оонньоон баран, 25 сыл оонньоон баран, этэр оҕолорго маннык торжественно сыана иннигэр туттарбыппыт. Онон ити спектакльбыт барахсан билиҥҥэ дылы бара турар. Билиҥҥэ дылы Дьон оттон билиҥҥэ дылы оонньоно сылдьар. Итиннэ дээн бэйэҥ дьиҥнээх бэйэҕиттэн мин хаһан эрэ телевизорга истибитим Грузияҕа дуу ханна дуу итини көрөннөр дьөһөхпүттэрин олох грузиннар Сөхпүттэр туһунан баар этэ. Дьоҕон да көрөллөрө булла дьэ. Ааха. Ити испектакли Андрей Савич Борисов дипломный спектакле. Мин былаан ровно ити спектакли туруора аҕа икки сыллаахха студенный кэллэҕэ дии аха театрыгар. Онно мин буоллаҕына ити кыра уолбун оҕолонон театр туохха отпускаҕа олорор этим. Ону буоллаҕын Андрей Савич көрсөн миэхэ эттэҕэ дии, Думна эн үлэҕэр таҕыс, мин эйиэхэ оруол биэриэм, оҕоруолун биэриэм, кыыс оҕоруолун диэтэ. Ол иһин буоллаҕына дьэ үлэбэр таҕыстым. Оҕобун эдьиийбин ыҥыран көрдөрөммүн эдьиийдэ Үөһээ Бүлүүттэн эдьиий Балбаара кэлэн оҕобун көрөн үлэҕэ таҕыстым. Уонна таххаммын дьэ ити оруолга тиксэммин Андрей Савич дипломнай үлэтигэр үлэлээммит. Онно буоллаҕына дьиктитэ диэн баар ити айымньытын ааҕан баран хайдах муораны бу сыанаҕа оонньуур баҕайыбытый, хайдах маннык ыарахан баҕайы туоҕа материалы ылбытай Андрей Савич диэн саныыбын. Онтон дьэ сыанаҕа туруоран киирэн бардыбыт. Олох ырыынабыт бэйэтэ муора буолан Муора буолан хаалла. Телевизорга да көрдөххө. Долгун бөҕөнү таах ити хамсатан тирээпкэни хамсатан муора долгуннара буоллулар, муора буолан хаалла. Маарыланы ыйааммыт буоллаҕына туман буолан хаалла. Дьэ вот художник ити испэктээкили туруорбут худуоһунньукпут Ленинградтан төрүттээх улахан нуучча художнига, театральный художник Сотников Геннадий Петрович. Нуучча художнига туруорбут эбит. Биэстэн кэлэн туруорбут. Ленинградтан Халар буола диди токуйдатахтар диэн. Онон дьэ туох даҕаны улахан наһаа интэриэһинэй үчүгэй айымньы бу театральный саха театральнай эйгэтигэр аан бастакы үрдүк таһымҥа таһаарбыт театра атын суолга туттаабыт киллэрбит ити испэктээкилтэн саҕаламмыта. Онон отто киэн мин бэйэм ити кыракый оруолбунан киэн туттум ити. Тоҕо диэтэххэ, ити испэктээкилинэн элбэх Американнаан, Мексиканнаан, Финляндиянан, Швейцариянан, Германиянан, Польшанан. Ити Польшаҕа эмиэ бара сылдьыбыппытыгар ол кими Анджей Вайда туһунан кэпсээбиппэр поляктар наһаа соһуйбуттара. Эп ити фестивальга туорун диэн фестивальга сылдьыбыппыт эптиэ. Онно буоллаҕына били фестиваль кэнниттэн, спектакль кэнниттэн ыҥыран таһааран көрсүһүү ырытыы буолар испэктээкили. Онно буоллаҕына дьэ тахханнар хайда фестиваль испэктээкилбитин оонньоон бараммыт арай ол ыҥырбыт сирдэригэр таҕыстыбыт бары артыыстар. Онно поляк артыыстара дьуһуттору олохотторо олох тиэрэ түһэн сыталлар арай. Хайдара биһи ону көрө баҕайы дьоннор киирэммит дьэ угуһакы киирэн олордубут кинилэр дьүүллэригэр туох диэн ырыталлар эбитий диэн фестиваль буоллаҕа дии. Онно дьэ киирэммит олордубут дьоннорбут поляктар отохтору уһуттору таах тиэрэ тэбэн бараннар алдьархай баайтык важный баайтык олороллор. Дьэ мин хайда эрэ кыһыйа санаатым. Хайда эрэ наһаа хайда эрэ киэптии оҕус көрүстүлэр диэммин сөп диэ испэр хайда эрэ кыһыйа санаатым. Аа сөп диэ хайда эрэ кутталлаах баҕайы уонна хайда эрэ кыһыылаах баҕайы. Онтон манна туох кыайанааммын дьэ туох эрэ кэпсэтии буолбутугар арай мин хаһан да мээнэ хаҥарбат киһи эбитээ. Били кыһыйбыт дуу, туохтаабыт туһанаабар быһыылаах тураммын тыл эттим. Анджей Вайда туһунан кэпсээтим, һэ? Хайдах кинини көрбүппүн, кини киинэлэрин көрбүппүн уонна хайдах кини миигин кини спектаклигэр ыҥыран оонньоппутун иҥин туһунан Анджей Вайданаан бастаан хайда көрбүтүм туһунан иҥин кэпсээтим. Кэпсээбиппэр дьэ наһаа соһуйдулар өптиэ бу хантан эрэ Саха сириттэн Россияттан кэлэн Анджей Вайданаҕа оонньообут артыыска баарыттан. Уонна Ол кэпсэтии кэнниттэн хайдах даҕаны гыныахтарын булбаттар, кэлин кэпсэт да кэпсэт, бэйэлэрэ Анджей Вайдаҕа оонньуохтарын баҕарар артыыстар эбит. Киниэхэ оонньооботох артыыстар эбит, эптэ. Инньэ гынан соһуйаннар, буоста миэхэ аадырыспын ыланнар, уонна ол биир артыыс этэр, мин буоллаҕына туохха Австрияҕа Зальцбург Зальцбург куоракка оонньуур артыыспын, онно баран үлэлиибин. Бу күһүн Анже Вайда кэлэн биһиэхэ испэктээкил туруоруохтаах. Мин ити эн кэпсээбиккин хайаан да киниэхэ кэпсиэҕим диэн хаацкаҕа түстүбүт уонна ол миэхэ мин аадырыспын иин ылла, мин эйиэхэ уруйуоҕум диэн. Дьэ гынан суруйан итийдики Анжей Вайдаҕа кэпсээбитэ иниин туһунан ол артыыс суруйан хайаан турар. Хаацкатын иин ыытан. Наһаа интэриэһинэй Наһаа интэриэһинэй. Юрий Васильевна, ол Иин олоххор аанай дьиктии баҕайы итийдик туохтар бааллар. Ол кэпсии турдаххына ол наһаа мандык Тиэрэ ыппыттара Хомуллан, хомуллан киирэн бардылар. Көнөн киирэн Көнөн киирэн бардылар. Анджей Вайда туһунан истэннэр. Онон ити Анджей Вайдалара Польшаҕа били польскай киинэ сайдыытыгар наһаа улахан оруоллаах улахан Оскардаах кинорежиссердар ити. Улахан биллэр киһи. Вот онон онук интэриэһинэй били айар үлэҕэ дьикти дьылҕа бэлэхтэрэ дийтин бааллар. Мээнэ уох болу. Мээнэ уох болу. Артыскаҕа мээнэ уох. Биһиги түгэннэр. Даҕаны уонна истэн олорор дьоннор этинниктэри аан бастаан истэллэр. Онон биһигини таарыйаттахха биһиги эмиэ дьоммутугар эргэбитигэр сырдатыыны оҥоробут диэн этиэххэ Наһаа үчүгэй. Итинник Чэ, артыыстаабыт онтон 49 сыл буолла. Онтон оҕо да оруолун, били уҥуохпунан кыра буоламмын, кыра оҕо оруолларыттан оонньоон саҕалааһын аҕалаатаҕым дии. Уол оҕо, кыыс оҕо оруолларын оонньоон, билигин эмээхситтэр оруолларын оонньуу сылдьабын. Биэһуон сыл буолара биир сыл Биир сыл хаалла. Онон чэ хайда эмит биир ылыйдьай дьыллара да уһуоҕа дуо диэн. Хайда Ол Эдэр ыччаттар кэлиэхтээхтэр билигин быйыл эдэр артыыстар кэлиэхтээхтэр. Онно оттон миэстэ наада буоллаҕына арааһынай буолуон сөп. Оннук кэлиэхтэрэ да буол. Лукус ханаабычча хата Ольга Васильевна туһунан кэпсэтиэх. Ити Ольга Васильевна бастаан Ньурба театрыгар баран үлэлээбитэ. Мин эмиэ онно үлэлээбитим. Иккиэн иккиэн бииргэ бүтэрэн кэллэхпит дии. 5 сыл Москва үөрэнэн бараммыт. Онтон иккиэн Ньурба театрыгар үлэлээбиппит. Үлэбит аҕалаабыппыт. Онтон буллаҕына мин 4 сыл онно үлэлээн бараммын манна Саха театрыгар кэлэбин. Кини буоллаҕына Саха туох Ньурба театрыгар үлэлээн баран ити хас сыллаахха Боотулууга тиийбитэй? 1990 сыллаахха кинилэр кэлбиттэр. Ити ровно дьыһыллыы хаҕана, ровно ыһыллыы хаҕана дойдутугар Боотулууга тиийэн дьэ ити туох кулуупка испэктээкил туруоруутунан дьарыктанан иккиэн кэргэнинээн Колялыын аҕалыыллар. Вот Онно дьэ эһиги дьэ артыыс бөҕө хас артыыстаах театр испэктээкиллэри аҕалаабыккытый? Биһиги ити истиэндэринэн дьииппит эмиэ бу театр кинилэр тугун оҥороллор үтүктэр курдук оҥорор буоллахтар. Ити баар көстөн ааспыт истиэндэ курдук эмиэ ити дүшэй баҕаты хаатыскалаах истиэндэлээх этибит. Специально үчүгэйдик оҥоһуллубут. Техническай буоллахпына 46 киһи баар. Үрдээх батта. Дьиэтигирдик дойдутугар кэлэн аамай бу олох аамай ыһыллар кими, тутул ыһыллар кэмигэр үп-харчы дьэ барыта уох эҥин кэми ыарахан кэмҥэ кэлэн ити төрөөбүт дойдутугар үрдээх сэргэхсийиини оҥорбуттара дии. Бары дьон бөҕө ону хата иилэ хабан ылаҥҥыт эһиги бары талааннаах дьон бары түмсэҥҥит, наһаа үчүгэй народнай театры тэрийэҥҥит, үрдээҕин бэйэҕит даҕаны сэргэхсийэн, дьону да сэргэхситэн наһаа да үчүгэй дьыллар, күннэр хаҕламмыттара. Ольга Васильевна барахсан дьэ итиннэ манна били куоракка манна кэлэр. Ити театргар дьэ эбиһээт материал, оччолорго театрга материал да ас, таҥас, сап, холобурун артыыстарын таҥыннарар туоҕа таҥаһын-сабын, уотун-күүһүн, аппаратуратын да туохтууругар куруук манна кэллэҕинэ оттон миигин булар. Дьэ киэн сүбэннэн сүүрэн-көтөн аны биһиги дьолбутугар манна Министерство культуры главнай бухгалтерынан Раиса Николаевна Кыдаева үлэлиир этэ туһургуулук. Инньэ гынан дьэ биһиги суксуруһаммыт үрдээҕин ити Раиса Николаевна ити ыарахан кэмҥэ ити Ольгаҕа Ольга Васильевна үрдээҕин таҥас-сап да өттүнэн уонна аппаратура да өттүнэн үрдээҕин көмөлөһөн турар. Ону иһин биир этиэххэ наада. Өп уонна буоллаҕына ити аан бастаан ити 94 сыллаахха диэн эппитиҥ дии. 94 сыллаахха Үрдээх дии 94 сыллаахха тыһыллыы кэмҥэ бу Боотулуу бэйэтэ кэлэн концертаан турар. Ити ДК Кулаковского. Итини буоллаҕына оччолорго эмиэ Ольга Васильевна эрдэ кэлэн барытын кэпсэтэн, босхо кэпсэтэн дьиэтиннэти эһиги бары элбэх баҕайы буолаҥҥыт наһаа үчүгэйдик кэнсиэртэн мин онно сөҕөн турабын дии Боотулуу дьоно ырыаһыттарын талааннарын аны испэктээкэллэртэн быһа тардыыларга бу талааннарын Үрдээҕин онно дьэ мин эмиэ эйигиттэн сөҕөн турабын бары дэгиттэр талааҥҥыттан ырыа ырыаһыккытын үчү ырыаһыккыт бөҕөс быһа тардыыга испэктээкиллэргэ оонньуургут дьэ талааннаах ону дойдум дьоно дьэ талаан да буолаллар эбит диэн онно сөҕөн турабын Быраата киһи эмиэ көтөрдөөх олорон барбыта. Оҕоноосоп Анатолий Эминович ахтан Үчүгэй куолас ити олох опернай ырыаһыт буолуох хайа үөрэммэтэҕинэ. Уонна мин эйигин онно эмиэ олох артыыс буолбатах хайдахтаах үчүгэй барыта фактуратынан, куолаһынан олох биһиэхэ сөптөөх артыыс удьитти тоҕо үөрэммэтэҕэй диэн итиитик олох наһаа да норуокка бааллар талааннар уонна итиитик кыайан үөрэммэккэ хаалбыт дьоннор. Кыһыылаах баҕайы дьэ. Ити мин дойдум дьоно итиитик бары дэгиттэр талаан дьоннор диэн наһаа сөхпүтүм. Ону Ольга Васильевна те олох наһаа элбэх үлэттэн, сыраттан ити эһиги театргытын народный театр оҥорон турар. Онно ити саамай биир бастыҥ эмиэ артыыһа Максимов Ньукулай. Ээ, Баһылай, Баһылай барахсан ити өссө артыыстыан иннигэр мин кинини олох эрдэ билэбин. Баһылайы. Ол буоллаҕына ити Баҕанаанап Куола мин дьиэбэр туохха хайсаарга олордохпуна Куола миэхэ түһээччи буолла. Уйбаан оҕолоро улахаттар бары миэхэ түһээччилэр. Инньэ гынан арай Куола кэллэ, биир кыйыы баҕайы уолу батыһыннаран кэллэ. Инньэ гынан аан бастаан онно кимниин Баһылайдыын билистибит, хантан эрэ сынньанан иһэллэр эбит. Баһылай. Ону Баһылай наһаа туох баҕайы, наһаа сымнаҕас, наһаа олох сэрэнэн сылдьар, нэһиилэ саҥарар, тугу да мэһэйдээбэтэрбин, кими да мэһэйдээбэтэрбин диэн нэһиилэ хомунан-тэминэн сылдьар наһаа үчүгэй киһи. Дьэ туран буоллаҕына, мин буоллаҕына кинилэр хаайтараннар уонтан тахха хонук хаайтардылар. Өмүлүөттэри көппөт. Ол иһин буолла мин кинилэри онно мас дьиэҕэ олоробун, ууга барар мас дьиэҕэ инньэ гынан кумах аҕалтарбытым, онтукайбын тастардым. Аһа, ону буоллаҕына кимим Куолам үрдээҕин сүрэҕэйдиир. Баһылайым буоллаҕына олох иҥиир кып-кыракый да буоллар кумаҕай баарытын Тас да тас. таас да таас барахсан. Инньэ гынан мин Баһылайы наһаа сөбүлээн кэбистим. Ол уонча күн хаайтыра абыраммыттар хата. Мин да абыранным, кинилэр да абыраннылар. Дьарыктананнар. Мин да абыранным. Онтон ыла ити Баһылай миэхэ куруук кэллэҕинэ түһэр этэ. Онтон буоллаҕына мин кинини дьэ туохха манна үөрэн диэммин, үбэлээммин кыра арыы үөрэҕин арыы хобуотун үөрэҕэр туох эрэ диэн ааттаннар арыы сыаҕыгар Михаил маастарыгар үөрэҕэр үөрэнэ киирдэ үөрэнэ киирэн баран уопсайга олорор ону эбиһээт манна миэхэ өрөбүлүгэр иҥ күлэйдии кэлэр этэ хайсаарга олордохпуна онно биһээт кэһиилээх кэлэр Кэмпиэт дуу, бичээнньэ дуу биһээт кэһиилээх кэлэр. Онно дьэ бу кини хантан хаччыланан, хайдах итинник оҕо буоллаҕа дии быычык оҕо онно. Уонна биһээт ол сахалыы майгытын көрүү, эбиһээт киһиэхэ кэһиилээх кэлиэхтээххин диэн. Оҕо Ону мин мөҕөбүн, тоҕо эн бу туоҕун кэһиитэй диибин. Бэйэҥ хаччыта уохадьаҥҥын тугун кэһиитэй диэн мөхтөхпүн этэр. Ити оҕолорго хайдах туга да суох кэлиэмий диэн. Итигирдик кэһиилээх кэлэр. Мин кинини ити үөрэнэ сырыттаҕына, ити хобуотун үөрэҕэр үөрэнэ сырыттаҕына, эбиэт театрга сырытыннарабын. Босхо. Ону дьэ кини сөбүлээн сылдьар. Олох элбэх испиктээкили көрбүтэ кини. Онтон тиийэн буоллаҕына бу ол Ольга Васильевналаах тиийбиттэригэр олох артыыс буолан хаалбыт. Артыыс, хаамай ведущай артыыс. Ведущай артыыс буолбут. Боотулуу Ходулу Ходулова диэн ааттааччыбыт. Ити баар дьэ. Көрүү ити Баһылай ити саҥатын ити уох киһибит сыанаҕа таҕыстаҕына олох уларыйан хаалар Олох киһи күлэ Дьэ боотулуулар дьэ билиҥҥэ дылы санаата Мариһит тахна Баһылайы санааннар өссө күлүөхтэрэ. Олох көрүдьүөс ынырык наһаа бэһиэлэйдик оонньуур. Ону мин биирдэ көрөн бараммын этэбин эти ол 94 сыллаахха эбитэ буолуо. Ону мин көрөн бараммын Баһылайга этэбин Баһылай олох ити Ефим Ыстапанов олох үүтүкчү түһэрэн ылар эбиккин дии диибин. Ону да иһин көрөммүн үөрэнэр буоллаҕым дии диэбиттээх. Баһылай хаамый боотулуттан үрдүк Оттон мин кинини кытта бииргэ оонньоон суолга диэн Габышев кэпсээн Ольга Васильевна оҥорбут туох кэпсээнтэ сыаҥка оҥороллор. Ону оонньооммут суолга диэн оонньооммут дьээбэрэҥнэр диэн улахан республиканскай конкурска дипломант буолбуппут, үһүс дипломант. Улахан итии дьэ. Республикаҕа баһылайын. Икки баһылай кэлэн. Үрдүк ситиһиилээх Боотулуттан театрга баһылай этэ. Тоҕо диэтэххэ манна эн өйдүүрүҥ буолуо били хан туохха эрэ кэлэ сылдьан ханнык эрэ мероприятие сылдьан Николаев ким этэй Анатолий Павлович. Анатолий Павлович директор оччолорго театр директора. Ол киһи бэйэтинэн киниэхэ Алыптаах мааска диэн туох эрэ диэн курдук улахан бириис туттарбыт. Туттарбыта диэн. Оннук киһитэ ол үөһэ Бүлүүгэ Улаата эмиэ туох эрэ конкурска кэлэн кыттыбыта. Конкурска кыттан туох короче даан биһиринэн биһирээн ол Анатолий Павлович илэ бэйэтинэн туттарбыта. Мин саныахпар это региоҥҥа театрда бааллар буолла. Народный театрда оннук театр директорыттан бэйэтиттэн оҕо улахан бирииһи туппут киһи бааллара буолла бааллара буолла. Уонна олох ис дууһатыттан наһаа бэлэмнэнэн, наһаа кыһаллан, наһаа үчүгэйдик олох оонньооччук. Этэбин да мин Олох аны комедийнэй ээ. Комедийнэй барытын кини хатыыр. Драмын Драматын даҕаны өссө үчүгэйдик оонньуур дии. Ити буоллаҕына бырахсан наһаа даҕаны театры сөбүлүүр эбит ис дууһатыттан. Ис дууһатыттан сөбүлүүр. Мин ити Били ааспыкка диэннэ спайдерман да кэпсээн аһаттым дии. Ээ, кэпсээбиккин ону мин Эленораттан ыйытабын ээ, эминэмнэттэн. Ити кими кэпсиирийээ диибин мин. Били ходуулап иҥин диэбиккэр хайдары наһаа улахан артыы туох кэпсиир быһыылаах, улахан көрүҥнээх туох эрэ драманы оонньуур киһини кэпсиир быһыылаах диир буоллаам дии. Онтон буоллаана Баһылай туһунан ону Баһылайы кэпсиирээ диир. Аны Баһылай этэн аһаттым дии. Хэтэттэн булар испэктээкилгэ үстэн уже таҥаһын таҥнан барда. Үрүксээн кэтэрин үрүксээн кэтэр. Ону мин ол туох оҕус киһи Оҕолоругар киирэн бэлэмнэнэр. Хай бу баһылыс туох үрүксээх үс түөрт чаас бар. Мэйдэ мэйдэ Оруолбар киирин мэйдэ. Ээ, барахсан. Ону ити дэлби наһаа эрдэ ыалдьан ити олохтон туоран хаалта диэн ити ыалдьан баран туохха манна эмиэ онкологияҕа кэлэн үөрэмтэн аһатаахтаабыта химиянан иҥин. Ону ити баран көрүстэхпинэ наһаа үөрээччи уонна били туоҕун туһунан үөрбүтүн туһунан арай кэпсээтэ. Этэр ким Хаабынап Григорий Николаевич Якуты диэн кинигэтигэр миигин хаартыскаҕа түһэрэн ол кинигэ олох бастакы ыһырыйыгар этэ дуу Обложкаҕа. Обложкаҕа миигин таһаарда диэн. Бурдук обложканын бурдук тэниттэххэ икки ырай, биир өттө биир ырай, биир өттө биир хайдаара. Бурдук таххан кэлэр Ону буоллаҕына диэн наһаа үөрэн кэпсээтэ уонна этэр дьэ мин бу да дойдуттан бардахпына ол кинигэҕэ мин олох хаалабын. Онон наһаа үөрбүт ол Григорий Николаевич оннук киниэхэ улахан туоҕу оҥорбутун. Улахан үтүөнү Улахан үтүөнү оҥорбутун. Үйэлэргэ кини мэтириэтэ хаалларбыт. Улахан Үйэлэргэ мин мэтириэппин оннук хаалларда диэн наһаа үөрбүтүн миэхэ курдук кэпсээбититтэн астынан кэпсээбитин миэхэ диэн санаабар хаалбыт. Ити артыыс кини буолуохтаах киһи буолбатах эбит. Уонна ол хаартысканы көрбүтүм наһаа үчүгэй хаартыска. Олох былыргы киһи илэ бэйэтинэн. Дьэ көрүү оҕону көрөн олорор. Хороҕо Олох былыргы киһи бу 21 сүйэ киһитэ буотах. Дьэ, Николаевич даҕаны ол профессиональнай туохтаах кини бэйэтэ оҥорбот буолла. Ити кини түһэттэрбитэ дуу фото бэйэтэ фотограф фотографтарда түһэттэрбит буолуохтаах. Ол иһин ити үчүгэй хаартыска. Ол киһи талар бу дьонтон элбэх киһиттэн Ол иһин үчүгэй хаартыска дьэ. Бу киһи басса эрэ басса кыахтаах. Дьэ оһуобай үчүгэй хаартыска дьэ. Мин ону көрөн баран наһаа сөхпүтүм олох былыргы киһи или бэйэтинэн турар. Борохсонум дьоннук наһаа үчүгэй киһи биһи боотулубутугар эмиэ төрөөн үөскээн талааннаах үлэлээн хамсаан аны барахсаным миэхэ куруутун дьэ били масло буокка үөрэттэппит бу буруйбар Үөгэй ыытааччы, арыы ыытааччы, куруук кэһиилээх ыдьааччы, бүтүөнчүгэр үөгэйин аҕалааччы. Аны өссө собо үөлэн ыытааччы. Барахсан. Наһаа да үчүгэй майгылаах, үтүө да суобастаах, наһаа да үчүгэй киһи этэ. Барахсан. Барахсан дьонну киһи. Мин табаарыһым этэ. Ну, поводу бииргэ оонньооҥҥут. Биир туох Боотулуу театрын тутаах артыыстара буоллахпыт. Тутаах артыыстара. Ити Хеменевне, Элеонора Хеменевнелээх, Дарья Хеменевнелээх. Аны үчүгэй. Туохтан элбэх артыыстар бары дьэ куолаан үрдээҕин да тапсан үлэлээн сылдьыбыккыт. Чахчы народнай театр аат театр аатын ылыан ылбыккыт. Онуттан билигин даҕаны ити эдэр ыччат ити народнай театрдарын олох сүтэрбэккэлэр олох сайыннаран өссө үлэлээн хамсаан барыахтарын наһаа баҕарабын. Дьэ ол кыаллар Боотулуу уопсайынан талааннардаах мин билигин олох көхтөөх талааннаах дьон көннөрү талаан диэн хомсон ыллыҥ да барыта көһөҥө талаан көрүү Марианна Лазарева Марианна Николаевна диэн кыыспыт сөҕүмэр талааннаах бу туох диэн бу буолан ааста дии Абакаяда туох эрэ диэн Ньурба дии ким Ньурбаҕа ити ким Маргарита Михайловна Борисова ити Абакаядын оонньообута. Ону Дьикимдэ диэн сиргэ кини төрөөбүт сиригэр оруобуна кини кулуупка аатын биэрдилэр уонна кини ол Абакаяда аатынан фестиваль олохтоотулар. Ол онно барарытта. Ол онно баран Боотулуттан диэн баар этэ туохха көрбүтүм аахпытым. Ол онно баран кини ити үһүс үктэл диэн билигин үһүс үктэл лауреат дипломат эбитэ уруккунан буолан кэллэ. Үһүс үктэл бирииһи ылан кэллэ. Ылан кэллэ. Ээ, дьэ маладьыастар. Олох итиирдик туохтаан иһиэххитин. Ол таһына мин хин онтон такал оонньообут спектакль оонньообут оту ити манна кэлэн олоҥхо ааҕа этэн киһи Син уонна бу уруһуйдуур иҥин талааннаах худуоһунньуктуун соҕус киһи көрөр буолла. Онно көрдөххө талаан диэн көннөрү боотулуга билигин химми хоп-хойуу. Хоп-хойуу. Дьэ ону оттон түмэн, туохтаан үлэлээн хамсаан эмиэ кыахтаах таһымҥа таһааран манна эмиэ кэлэн дьэ кэнсиэртээн Ольга урукку эһиги курдук кэлэн кэнсиэртээн туохтаан барыа кыахтаах кыахтаах Баскачин Владимир Семенович ити 94 сыллаахха кэлэ сылдьыытыгар ити буоллаҕа дии. Кинилэр эмиэ Кинилэр туохтан ырыттаах тэрийсиигэ, ити кэлиигэ үрдээҕин көмөлөспүттэр ити оҕолор. Просто онно ити барыыга кэлиигэ уонна туох манна кэлэн өссө сотонноон иин ити кэмҥэ эбитэ дуу сотоннон иин Бытын басыбатаҥ дети массыынаннан автобус булан олох сотоннон э орто дойдуга этэ дуу. Орто дойдуга сылдьыспытым буолла. Сылдьыбытым. Быдьууппут дии. Э, орто дойдуга, отон орто дойдуга сылдьыбыппыт. Кэнчик наһаа үчүгэйдик эмиэ барыта тэрээһин эдиччилээх элбэх дьону тэрийэн аха уоннуттун эмиэ да хаччылаах ону барытын ол Владимир Семеновичтээх наһаа үчүгэйдик көрсөннөр туох да наһаа үчүгэй тэрээһиҥҥэ эмиэ дигинне кыттыспыттара ээ итиннэ аха онно Оннорон диэн ханнары булан миэстэ булан уонна буоллаҕына аты рестораҥҥа аһатан диэн рестораҥҥа ырытыннаран диэн туох да наһаа үчүгэйдик өрө өрө туппуттара ити барахсаттар Дьити 94 сылга Ольга Васильевна Григорьева салалтатынан Колятынан буоллаа кэргэнинэн салалтатынан Боотулуулар ынырык туох да чаҕылхайдык кэлэн бу Дьокуускай куорат үттэ аймаан бээҕик талааҥҥытынан сөхтөрөн тураҕат дии. Онно ити тэрээһиҥҥэ то биллэн турар аан бастакы холобурун нэһилиэктэр куоракка кэлиилэрэ итинтэн эһиги саҕалаабыккыт диэн. Тоҕо диэтэххэ, урут сэбиэскэй кэмҥэ туох этэ буоллаҕа диэ, били оройуонтан дьэ хаамай бастыҥнар сүүмэрдэнэннэр чаҕылхайдар эрэ куоракка кэлэн оонньууллар этэ буоллаҕа дии. Нэһилиэгинэн кэлии диэн оччолорго уһуоҕа. Ону саҕалыты 94 сылга төлө көтөҥҥүт эһиги аан бастакы саҕалааччылар эһиги буолаҕыт дии саныыбын мин куоракка. Биир нэһилиэк кэлэн бүтүн улахан Дьокуускай хабыллар хаботтутугар улахан дыбарыаска кэлэн оонньооһун диэн улахан бэйэ онну буоллаҕына тэрээһинигэр эмиэ Ольга Васильевнаҕа улахан өйөбүл буолбут ити оччолорго нэһилиэк халайааччыта ким этэ буоллаҕа диэ Федотова Тамара Петровна диэ уу дьиэчи кэрэчээн да киһи этэ тас көрүҥэ даҕаны бу сандаарыйа налыччы баҕайытык аргыый аҕай барытын биир тылынан наҕылыччы салайан кэбиһэр ону буоллаҕына эбиһээт кини эппитин киһи толорор оннук ылыннарыылаах тыллаах наһаа киэҥ холку уһун киэҥ толкуйдаах уонна наһаа киһи Кини тылын хайдах эрэ эбиһээт ылыныахтааххын, оннук сразу киһи иһигэр киирэн хаалар дьоһуннаах даҕаны алайааччылана сылдьыбыккыт. Дьоһуннаах дьон Кини көмөлтөтүнэн эмиэ эһиги манна кэлбиккит дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, кини өйөөн, убаан, тугун барытын көрөн-истэн, дьаһайан итиччэлээх элбэх киһини аҕаллаҕа дии. Эптиэ. Ольга Васильевна буоллаҕына оттон художественнай өттүн, дьаһалта өттүн барытын ол Тамара Петровна дьаһайан аҕалбыта. Уонна онно манна кэлэн буоллаҕына ровно тоҕо мин кинини онно үчүгэйдик билин миэхэ түһэ сытаннар элбэх баҕайы буолан миэхэ түспүттэрэ. Ол Тамара Петровна Долгунова Долгуновтар кимнээх Баһылайдаах иҥин бары бары миэхэ түһэ сытаннар түүннэри кэпсэттээн ол туохпут туһунан дьэ просто өрүкүйэн наһаа үчүгэйдик ол Тамара Петровнаны кытары ким Долгунова Аграфена ким Аграфенаны кытта бары түмсэн олох түүн утуйбакка кэпсэтэн дьэ боотулуубут туһунан наһаа да үчүгэй халайааччылаах дьэ үчүгэй ону мин наһаа өр үлэлээтэр диэммин наһаа баҕаһынаалаах этим ону ити бэйэтэ кэлин оройуоҥҥа киирэн хаалбыта дии оскуола районной линиятын эн бииргэ төрөөбүт балтым балтыҥ эбит дии районной линиятынан эмиэ наһаа да кылгас үйэлэммитэ хомойо Билиппэп Баанньаны билэр буллаҕын дии. Худуоһунньук. Ити уокталаах кыыстара. Сааһы баран мин быраатым ол. Ити кинилэр кыыстара Баанньа кыыһа ким Филиппова Наташа диэни истибитиҥ? Истэн уонна мин көрөн кэпсэтэн сүрдээҕин сөбүлээбит кыыһым этэ дьэ. Дьэ ити туһунан бэһи ити туһунан эмиэ кыратык кэпсэтиэххэ диэ. Ити Наташа барахсан көтөрдөөххө төрөөбүт оҕо буоллаҕа эмиэ көтөрдөөх оҕото һэ. Ону буоллаҕына оскуола кэлин хороҕо көспүттэрэ дии. Ону буоллаҕына дьэ Баанньа барахсан кыыһа оскуоланы бүтэрбитин кэнниттэн миэхэ мин дьиэбэр кэлэн эмиэ үөрэх туттарсыбыттара. Ону буоллаҕына Наташа буоллаҕына ити оҕо саха тылыгар киирэбин диэн кэлбитэ. Ону туран буоллаҕына мин баанньа уруһуйдуурун билэр буоллаҕым дии. Уонна буоллаҕына Наташа сылгы туһунан ээ сылгы араас өҥнөрүн уруһуйдаан аҕалбыт этэ. Туох эрэ били туохха эрэ кыттыбыт эптиэ. Ол онно уруһуйдаабыт сылгы өҥнөрүн араас өҥнөөх сылгылары уонна ааттарын уолларын барытын туох эрэ туохха кыттан бастаабыт чэ миэстэлэспит бастаабыт дуо эптэ. Ол уруһуйдарын көрөн бараммын мин бу оҕо олох уруһуйга талааннаах оҕобут диэммин Наташаны быычыкаан оҕону ол өйүн-төйүн олох үчүгэйдик туохтуу илик оҕону үттү буккуйаммын аны Баанньа олох эн туйум бу олох уруһуйдуур талааннаах эбиккин художественнай училищеҕа киир диэммин. Онуоха Баанньа ынырык үөрдэ. Били бэйэтэ эмиэ талааннаах буоллаҕа дии, гынан баран үөрэммэтэх. Инньэ гынан иккиэн икки куолааммыт ити оҕобутун Хахатлыгар үөрэнэ кэлбит оҕону үттү бутуйаммыт худуоһунньук киэнигэр художественнай училищеҕа киллэрдибит. Өп онно буоллаҕына мин ору ору аны кини онно билимэ суох буоллаҕа били ынырык конкурстаах оһуо элбэх конкурстаах училищеҕа онно буоллаҕына мин аллараа өттүбэр Людмила Даниловна диэн наһаа улахан худуоһунньук олорор үһү. Онно кини училищеҕа үлэлиир. Онно буоллаҕына мин оҕом оҕобун ол үлэлэрин көрдөрдүм. Ол туохха Людмила Даниловнаҕа уонна көрөн сүбэлээн-амалаан туохтаан кыыһым оруобуна дьэ ол Людмила Даниловна Слепцова курсугар үөрэххэ киирдэ. Үөрэххэ киирэн түөрт сыл үөрэнэн, унырык талаана арыллан, өссө Питер куоракка Репинкаҕа үөрэнэ барда. Бу уруһуй үөрэҕэр уонтан тахха сыл үөрэннэ. Мин испэр наһаа дьоллонобун үөрэбин, көтөрдөөх курдук сиртэн үрдүк үөрэхтээх бу биир оҕолоннум, Кими Амыдаайап норуодунай худуоһунньугу туйаҕын хатарар киһилэнним диэммин көтөрдөөхтөн. Дьэ онтум кэлэн үлэлээн-хамсаан училищетыгар преподавателинэн киирбитэ, үлэлии аҕай сылдьан ити эмискэ оҕолонон кэргэн таххан баран Баран хаалаахтаабыта. Инньэ гынаммын буоллаҕына дьэ ити испэр наһаа хомолтолоохпун. Испэр наһаа улахан хомолтолоохпун. Ону буоллаҕына кини билигин бу уруһуйдаан хаалларбыт уруһуйдарын уруһуйдарын уонна ахтыы оҥорон кинигэ таһаарбыт киһи оҕобун буоллаҕына туохтаабыт үйэтиппит киһи диэн Онон ити Наташам туһунан эмиэ бу ахтыыбар ити эбиһээт киллэриэхпин баҕарар эбиппин. Ити олохтон барбыта кэннэ туох да үрдээх Манна быыстапка тэрийбиппит художественнай туохха музейга музейга художниктар дьиэлэригэр музейга буотах худуоһунньуктар дьиэлэригэр наһаа үчүгэй истиҥнэ ахтыы оҥорон о дьонно өйдөөн көрбүтүм оҕом үлэлэрэ үчүгэйдэрин талааннаах да киһи уонна наһаа айылҕаттан эмиэ хахалыы ис куттаах оҕо олох оҕоттон атын оҕо этэ Мин биирдэ кып-кыратык көстөн кэпсэтэн аһаары. Өссө байды бырааттыы эппитиҥин дэһэспиппит. Наһаа үчүгэй Үчүгэй баҕайытык кэпсэтэн ааспыппыт. Биир биһикайынан иһэммит кысыйбыт. Хороҕо. Наһаа үчүгэй айылҕалаах оҕо эмиэ олох саха эмээххинин курдук оҕо этэ кэлбитэ. Үөрэх туттарса кэлбитэ. Ону буоллаҕына мин кинини кыра эрдэҕинээҕитин өйдүүбүн. Көтөрдөөххө биһиги сайын аайы ийэм баарына хайылыы барабыт. Оттуу барабыт ээ. Онно буоллаҕына ити көтөрдөөххө дьэ ким кэлбитэ биһээт барбыта биллэр дии. Ону оҕолор буоллаҕына кинилэр боруоннар ити ынараа ойуур быыһыгар олороллор биһиттэн антах. Ону дьэ оҕолор били балтыларын сиэтэн баран мааны кыргыттар куораттан кэлбит дьоннору көрөөрүлэр маннык балтыларын сиэтэн баран аргыый аҕай хараҕа эрэ хамсыыр кыбыстан куораттан дьоннор кэлбиттэр буоллаҕа дии. Ону ийэм тиэргэнин тиэргэнинэн обуссоруйан ол куорат дьонун көрөөрүлэр балтыларын сиэтэн бараннар сиидэс былаачыйаларын сайбаччы кэтэн бараннар дьэ хааман иһэллэр. Ону буоллаҕына харахтара да хамсаабат дэлби кыбысталлар. Ону мин көрөммүн этэбин хайня бу кимнээх оҕолорой диибин. Аны ийэм этэр боруоннар сиэннэрэ диир. Оччоҕуна ол аайы кыбыстаннар нэһиилэ тыынаннар дьэ хааман аҕай иһэллэрэ харахпар хаалан хаалбыт. Ол Наташам ол улаханнара, боруоннар улахан кыыстара. Дьон тукайым ол кэлэн ол миэхэ үөрэх туттарсы хахатлыгар үөрэнэ кэлбит киһини ол худуоһунньук гынан кээһэбин бу мин. Онтон буоллаҕына барытыгар итийдик кыра туохтаахпын ээ көтөрдөөхтүн төрүттээхтэргэ били били творческай өттүгэр баҕар таххалларыгар күүс-көмө диэн хайда эрэ иһин биир тыаттан кэлбит оҕоҕо миэхэ мин үөрэххэ киирэрбэр эмиэ Багананова Зоя даҕаны уонна ити Сиимэн Бөтүөтэп даҕаны эмиэ миэхэ сүбэ-ама буолбуттара, дууһаларынан ыалдьыбыттара. Ол кинилэр миэхэ туохтаабыт сахпыт били сылаас тыыннара баар буолан бэйэм көтөрдөөҕүм оҕолоругар эмиэ хайдаары кинилэр айымньылаах туохха үктэнэллэригэр диэммин биирдиилээн ол Натаабын худуоһунньук гыммытын. Онтон буллаҕына ити Баҕанаанап Уйбаан биир сиэнин художественнай туохха училище манна арыллыбытыгар сиэтэн иччэммин эмиэ балетнай уох атын оҕо ким Баҕанаанап Уйбаан сиэнин ким Баҕанаанова Баала кыыһын биир кыыһын эмиэ балетнайга наһаа баҕарар кыры кырыкый киһини иччэммин били балеттар балеттар аһаҥаһыллыбыттарыгар сиэтин иччэммин эмиэ балет кыргыттарга туттаран эмиэ уҥуоҕа-иҥиэҕэ үчүгэйкээн баҕайы оҕону туттарбытым. Ону ити балетнай училищены бүтэрбитэ. Бүтэрэн баран Москваҕа эмиэ балетнай туохха үөрэнэн билигин балеттары үөрэтэр учуутал. Буолан эмиэ ыал буолан ити Багананова Валя кыыһа Уйбаан Ыстапаанабыс эмиэ тым көтөрдөөҕүм мин олох саамай чугас истиҥник саныыр киһим буоллаҕа дии ол сиэнэ онон балетнайга эмиэ ол бааллар онтон буоллаҕына биир ким ким көтөрдөөх Ампыыһа Капытанов Ампыыһа кыһа Мускаров дии кэргэнэ Мускарова ким Күннэй этэ дуу Күннэй Күннэй Ньургу диэбитин. Ньургу, Ньургу. Ньургу барахсан эмиэ манна художественнай ээ туохха музыкальнай училищеҕа киирэн туохтаан бүтэрэн Үөһээ Бүлүүгэ манна халгы үрдүккэ үөрэммэтэҕэ дии. Заочно үөрэммитэ эбитэ дуу кэлин манна музыкальнай училищеҕа киирэн үөрэммитэ. Онон билигин музыкальнай училище ээ музыкальнай школа үлэлиир быһыылаах Үөһээ Бүлүүгэ. Онон ити көтөрдөөхтөн төрүттээх музыкальнай өттүгэр, художественнай өттүгэр, балет өттүгэр итинник уонна манна бу бииргэ үлэлиир дьулуһум. Онно. Онон кыра-кыра тиийдик били кыратык оҕолору маннык халайан, такайан, туохтаан көмөлөһөн көмөлөһөн диэбит курдук. Дьэ, Домна Васильевна, үчүгэй баҕайытык кэпсэттибит дии. Дьэ, хомуктаан туран кэпсэттибит. Аһыллан туран. Хаһан да аһыллыбатахпын аһылынным диэххэ наада дойдум дьонугар. Уонна мин бырааппын кытары бииргэ үөрэммитиҥ, Володябын кытары онон наһаа үчүгэйдик аныыбын эйиэхэ эрэнэбин. Талааныҥ да бэтэн, дэгиттэриҥ да бэтэн, сатаабатыҥ диэн суох. Васильевна, дьэ, итиэннэ дьоҥҥор-сэргэҕэр ити үлэҥ туһунан дьэ баатык олох кэпсэттибит, аны дьэ, баһаалыста. Дьиэ кэргэнин туһунан билиһиннэрии. Олох көтөрдөөхпүн. Дьэ даҕаны, кырдьык даҕаны. Дьоммор эркэҕэ. Кэргэним буоллаҕына туох эмиэ Сургуулуктан төрүттээх. Ырааппатах Ыйыластан төрүттээх. Ити кэргэним аҕата Ыйылас. Уйгуурап Мэхээлэ диэн киһи сиэнэ. Уйгуурахтарын алтына бүттэ. Аамай Мэхээлэ улахан уолун уола. Ол улахан уол Ньукулай Михайлович буоллаҕына туохха Горнайга олохсуйбут. Горнай кыыһын кэргэн ыла. Киһи? Киһи инньэ гынан Горнайга олохсуйбут. Онон мин кэргэним Горнайтан төрүттээхпин диир. Ол төрдө уоһа гынан баран ыйылас. Ыйылас. Онон ыраата барбатахпыт. Түбэбиппит. Онон олох биир дойдулаах диэбит курдук төрдүбүт ууспут диэбиккэ дылы. Икки оҕолоохпут, улахан уолбут уже биэһэниттэн таххабыт киһи, бэйэтэ спортивнай үөрэҕи бүтэрэн заслуженный тренер России буолбута, кикбоксалары арааһынай чемпион мира бөҕөнү, Европа чемпионнары бөҕөнү бэлэмнээбитэ. Онон заслуженный тренер России буолбута. Аата буолар ким диэний Уйбаны Владимир Давыдович диэн. Били икки икки оҕолоох уоллаах кыыстаах. Ол улахан сиэним буоллаҕына отуттаах, устудьуон, ырыы үөрэҕэр үөрэнэр. Вот филармонияҕа үлэлээтэ. Элбэх хастаһыл ырыаһыт онон Монголияҕа ырыа үөрэҕэр үөрэнээччи. Оттон кыра кыра кыыһа манна оскуоланы бүтэрэн 18-таах туохха СВФУ-га үөрэнэр. Оттон кыра уолум буоллаҕына кэргэннээх, кыыс оҕолоох, бэйэтэ буоллаҕына туоҕу бүтэрбитэ горнай инженер үөрэҕин. Онон буоллаҕына ити 10 сыл алмаазана баар үлэлээбитэ билигин буоллаҕына Якутгеология диэҥҥэ эмиэ үлэлиир куруук дьити баахтаҕа үлэлиир промышленноска үлэлиир онон кыра сиэним аҕыс саан бу бэҕэһээ туолбута ээ эҕэрдэлиибин аа махтал вот дьити дьиэм уотум итинник кэргэним буоллаҕына туох геммолог диэн бэйэтэ буола физик үөрэхтээх космофи институт физики үлэлээччибитэ онтон уон онтон туохха Москваҕа үөрэнэн геммолог үөрэҕин бүтэрэн ити үйэтин тухары геммологынан арааһынай тэрилтэлэр Якутзолотоннаах чэ элбэх тэрилтэлэргэ ити геммологынан үлэлээн билин пенсияҕа олорор Ититтик диэм отун. Кэргэним отто кэргэммэр махтанабын. Бартыыс киһини мээнэ киһи тулуйбат. Таах баран хаалар түүн күнүс үлэлээх. Гастрол диэҥҥэ таах иккилии ыйынан баран хаалар киһини, оҕолорун быраҕа сылдьар киһини дьахтар ким мээнэ тулуйуоҕай? Майгыбыт даҕаны оттон арааһынай буолуон сөп. Наһаа эмоциональнай дьоннорбут онон артыысканы тулуйар эр киһи ахсааннаах буолуо. Онон оттон ити кэргэним миигин тулуйан кэлбитигэр наһаа улахан махталлаахпын. Итинник. Светлана Васильевна ти олох оттон эппитин барыта итини дьоҥҥо эргэҕэ кыһаллаан, эдэр ыччаттарга кыһаллаан, ити кэпсээбитин курдук кэлиигэ барыыга барытыгар эн кыһаллаан ыйдьаргын оттон мин ити 1994 сылтан Эйигин билэн бараммын манна кэллэҕим тухары, кэлэрим тухары куруук билэ-көрө сылдьар киһибин. Ону үрдээҕин эйигиттэн көрдүм да үөрэн, астынан, олох Дуона Васильевнабыт диэн оннук бэйэҥ туохтаах киһиҥ, онто эйгэлээх, оннук санаалаах, оннук үтүө-мааны майгылаах киһи буолан ити быһыыта эмиэ быһыыта буолар дьиҥинэн Олох дьиҥинэ эттэххэ ити эн ийэҥ ити эһээм кэпсээбит ити төрүттэрин хаҥаттан ити үтүө майгы ол аҕаҕын эһэҕин кэпсээбитиҥ дии баарыын ааспыт передачаҕа атаҕын кулуһатар ол оннук кини ол үтүө майгытынан Ол кууһан утуйаргын, оннук улаханнык ханыыргын, онтон бэйэҥ оннук эһэҥ курдук майгыгын ол оту үөрэппиттэрэ. Уонна ийэҥ барахсан Марияны мэлдээн билэбин, эн бырааккын Володяны олох табаарыһым, доҕорум буола этэ. Онон эн ити дьонноргун билэр буоламмын барытатын ити бырааттарым бары билигин да табаарыстарым, үчүгэй онно майгылаах ити аасканы уһугастыы аньыһына ити бырааккын аасканы ылан көрдөҕө иккини аҕатын ийэтин хайдах көрөн ити олордо ити эһиги майгыгыт ити эһиги аймах майгыта эһигититэ ити барыта көтөрдөөх ону эһиги эһэҕит эбэҕит төрүттэргит саҕаттан ол көтөрдөөх кырдьаҕастарын үлэһит дьонун майгыта эһигититэ Онон ити артыыс буолан айахтанан көтөрдөөх барахсан айахпын ииттэн олоробун айылҕата кинилэртэн ыламмын уута хаара Ол үтүө дойдум дьонун дойдуҥ дьонун айылҕаҥ айылҕаҥ барыта үтүөтэ кэрэтэ эйиэхэ ол итиитик мунньуллан түмүллэн хаалбыта дууһабар түмүллүбүт ол ону ол эн үтүө кэрэ санааҕын эмиэ ол айылҕаҥ ити төрүттэриҥ өбүгэлэриҥ даҕаны ол ити барыта эйиэхэ ити кэпсэтэн ааспыт курдук аһыллан туох көмөлтө буолан суолгун ыйан сырдатан биэрэн Эн бу улахан артыыска буолаҥҥын уутук сырдаан үөрэн-көтөн олороргун олох сүрдээҕин биһиги астынабыт уонна үөрэбит уонна курдук быһыйдарын курдук үөрэ-көтө дьонуҥ ортотугар билигин олох үлэлии-хамсыы үчүгэй баҕатык элбэхтик сылдьаҕын ол спектакльга уһуллаан киинэҕэ уһуллаан туох баар тэрээһин бөҕөҕө Кытта сылдьаҕын дьол курдук үөрэ-көтө олох үчүгэй баҕайытык артыыстаргын кытта дьоҥҥун-сэргэҕин кытта алтыһан үлэлии-хамсыы илит уонна дьэ оҕолоруҥ чугас дьонноруҥ барыта олох үлүөр-чөлүөр сырыттыннар эдэр оҕолор ыччат дьону бары ситиһиилэринэ туттуннар онтон үөрэн-көтөҥҥүнэн санааҥ үрдүү сырыт уонна олох бэйэҥ дьэ тус бэйэҥ олох доруобай сырыт Үгээр үргүйбэтин, ардыгар аргыйбатын диэн бар дьонуҥ аатыттан алгыс тылларын анаан тураммыт эйиэхэ үрдээҕин махтанабыт. Итиэннэ мин бэйэм ол үһүкүүр киһи быһыытынан ити этэн аһарбыт тэттик холобура туох чөкөтөрдөөх айылҕата биһиги дойдубут бу көтөрдөөх айылҕата ханна эрэ хайа эрэ муннуга хаман уругуна булгуйар Ону манна чөкө ханнык эрэ тугу турдаххына бу эйгэ биэрэ турар уонна дойдугун туохпун маны ханата туруоҕа диэн айтараһаныыбын аны титэ диибэн дойдум дьонун аатыттан бэлэх Ой, улахан махтал. Бэҕдигэр махтал дьиҥ. Биир дойдулаахпын.